Shma ydych chi, dwi'n gobeithio eich dyn saf yn cynnyrch. Diolch yn fawr am eich ymuno mi yn y fideo hwn. Fan yma, rydyn ni'n parhau i datblygu yr llyfrgell gyda'r enw cyfieithu en2cy, sef i cyfieithu oddi wrth yr Saesnig i Gymraeg. Mae'r hyn yn llyfrgell ysgrifenwyd yn yr iaith rhaglennu PHP. Dim ond i grynhoi beth digwyddodd ers yr fideo olaf. Os ydyn yn fodlygio i'r llyfrgell cyfieithu cysylltnod en2cy fan yma, ac nawr os ydyn yn cydadodi yr cymwysiad o'r ffel gysodedig cyfansoddwr .json. Felly, yn y cyfres o fideo hwn, ydyn yn y rhybreddiad o datblygu y llyfrgell llythyrdadwy oddi wrth yr wefan cadwrfa ar gyfer PHP yn y Saesnig becynydd.org gyda'r enw ENL28 cyfieithu en2cy, ac mae'r llyfrgell hon yn dibynnu ar 4 llyfrgell arall. Y tair ohonynt sydd yn ei datblygu fel llyfrgelloedd newydd dan yr is-llyfrgell o'r yn y Saesnig machnatwr gyda'r enw yn y Saesnig geriadur en-cy, ac wedyn aldydoli geri-cy, ac wedyn cymwysio treigliadau-cy, ac hefyd ydyn yn defnyddio y llyfrgell oddi wrth yr cadwrfa yn y Saesnig becynydd.org, sef packages.org, gyda'r enw dechreuo ffeiliau, ac roedd hyn yr olaf, sef dechreuo ffeiliau, wedi ei cofrestryd ar yr wefannau GitHub ar yn y Saesnig becynydd.org, ond gyda'r tair eraill yn y fideo olaf, nid eto yn ei chofrestryd. Ydyn yn datblygu y 4 llyfrgell arall. Hefyd, yn y cyfamser, trafod ydyn yn datblygu cyfieithu en2cy, ond ers yr fideo olaf, dwi'n wedi symud neu cofrestryd y tair a'ch sefydliedig i mewn i'r cadwfedd ar GitHub ar yn y Saesnig becynydd.org, ac wedyn oherwydd hyn yn ytrach na chadw ei cyfrestriad yn yr taflun rhaglennu fan yma yn y cyfieithu en2cy i mewn yn yr prodoledd ar gyfer yr hunan llwythiad. Dwi'n meddwl rydyn yn gallu safod nhw neu alltynnu nhw allan o'r ffel gosodedig fan yma ac yn ei erchu nhw fel beginau go iawn oddi wrth yr cadwrfa yn y Saesnig becynydd.org, ac yn y fodd hon yn ei datblygu nhw fel is-llyfrgelloedd dan yr taflun rhaglennu cyfredol, sef cyfieithu en2cy. Os ydyn yn edrych ar y ochr chwith, dyma'r tudalen ar gyfer y rhestr o'r cadwfedd yn fy nghyfrifu ar GitHub, ac fel dach chi'n gweld, dyma'r cadwfar ar gyfer y cyfieithu en2cy, ac wedyn o dano fe, cadwfa ar gyfer geriadur en-cy, ac wedyn cadwfa ar gyfer aldydoli geri-cy, ac wedyn y cadwfa ar gyfer cymwysio treigliadau-cy, ac amdano fe, cadwfa ar gyfer dechreuo ffeiliau, ac wedyn ar y cadwfa yn y Saesnig becynydd.org, os dwi'n clicio ar y 3 bar ar y gornel brig D, ac wedyn clicio ar fy enw defnyddiwr fan yma, ac wedyn torchi i lawr, dyma'r un daflinau rhaglennu cyfrestryd i mewn yn yr cadwrfa yn y Saesnig becynydd.org, sef cymwysio treigliadau-cy, geriadur en-cy, aldydoli geri-cy, dechreuo ffeiliau, ac wedyn cyfieithu en2cy. Felly nawr, i mewn yn yr eddol rhaglennu cyfieithu en2cy, mae gyda ni yr is-llyfrgell enghreifftiau, ac fan yma mae gyda ni yr codtadiad serch proffaliad .php, ac dyma'r cymwysiad o'r ffeil hwn. Mae'n dim ond yn erchu unwaith yr codtadiad i hunan llwytho y llyfrgelloedd i gyd ar gyfer yr cyfansoddwr, y rheolwr becyn, ac wedyn gyda'r ni wedi cynnwys y llyfrgelloedd
hyn mewn i'r ethol rhaglennu cyfredol, sef I gyfeithi en2cy, gariadr en-cy, aldodoli gariau ac wedyn cymysio treigliadau cy. Yr hynny'n gallu yn ededdio yr gorchau ar gyfer y rhain ac wedyn yn rhedeg y prawf rhedeg fythiant oedd o'r grŵp 1, felly nawr os ydyn yn rhedeg yr serch proffaliad fel hyn, PHP gwagle ac wedyn yr enw'r o ffel. A dyma'r allbyniad, mae pob gorchrych yn gweithio yn llwyddiannus. Felly nawr ar yr ochr chwith, os ydyn yn morlio i'r prif plygell ar gyfer yr ethol rhaglennu, ac wedyn os ydyn yn alt-tynnu yr llyfrgelloedd hyn oedd wrth yr prodoliaeth ar gyfer y hunan llwyth fel hyn, sef yr geriadr en-cy, aldodoli geriau cy, ac wedyn cymysio treigliadau cy, ac wedyn I dileu yr atalnod oedd wrth yr un sydd yn weddill, oherwydd mae'r hyn y prif dosbarth ar gyfer yr ethol fan yma. Nawr os ydyn yn hyp y ffel, felly fan yma, oherwydd mae gyda ni yr rheolwr, yr ysgrifenniadau neu fersiynau o'r cod dyddiad wedi ei cychwyneddwyd I mewn yn yr ethol rhaglennu fan yma, oherwydd mae gyda ni yr isplygell gyda'r enw llan atalnod gyd fan yma. Felly nawr os ydyn yn rhedeg y gorchymyn gyd gwagle gyflwr. Felly nawr mae'n wedi synhwyro ydyn wedi gwneud ychydig o amnewidiau I ffel gyda'r enw cyfansoddwr.json yn yr ethol rhaglennu fan yma. Felly os ydyn yn rhedeg y gorchymyn gyd ac wedyn yn y Saesnig gwahaniaethu, dyna ni yn y llinellau coch sydd yn dechrau gyda'r arwyddnod namin, mae'r gyd gwahaniaethu yn allbynnu y llinellau o'r blaen ac wedyn yn y lliw gwerth yn dechrau gyda yr arwyddnod ychwaneg. Mae'n arddangos yr cyfartaledd llinellau neu llinell yn yr ystregliad neu fersiwn o'r ffel cyfredol. Felly nawr, oherwydd ydyn ni wedi amnewid yr ffel gosodedig, sef y cyfansoddwr.json ar gyfer yr ethol rhaglennu, mae angen I ni I rhedeg y gorchymyn ar gyfer cyfansoddwr I diweddaru fel hyn. Nawr, os ydyn yn alrhedeg yr serch proffaliad ar y ochr dde, nawr, oherwydd y diffygiadau o'r tar llyfrgell wedi ei ddynwyd allan o'r ffel gosodedig, mae gyda ni yr gwall oedd wrth yr serch proffoli. Nawr, ydyn yn gallu lladwitho yr tar llyfrgell oedd wrth yr wefan yn y Saesnig becynnydd, sef packages.org. Ond cyn hynny, cawn ni morlio I mewn i'r isblygellau ar gyfer yr rhain yn yr ethol rhaglennu cyfredol fel hyn. Os ydyn yn morlio i'r marchnatwr ac wedyn os ydyn yn morlio i'r ENL28, fod ydyn wedi allytynnu yr tar llyfrgell allan o'r ffel gosodedig, mae'r isblygellau yn dal yn bodoli gan yr isbygell ar gyfer yr marchnatwr ENL28. Felly os ydyn yn creu rhyw fath o'r isbygell fel enghraifft archif, ac wedyn os ydyn yn symud y tar ohonynt yn y fe fel hyn. Nawr, os ydyn yn rhestru yn al cilchadedig cymysiad o'r archif, a dyna ni, dyna'r cod dyddiad yn dal yn bodoli os ydyn yn ehangu nhw. Nawr, yn ôl i'r prif plygell ar gyfer yr ethol, os ydyn yn cysylltu gyda'r rhyngrwyd, nawr ydyn yn gallu mewnbynnu y gorchymyn ar gyfer cyfansoddwr I fewn sefydlu y tar ohonynt yn priodol fel hyn,
yn gyntaf cyfansoddwr ac wedyn gwagle ac wedyn erchi ac wedyn y gyntaf becyn sef 1L28 yn yr fach lythrennau ac wedyn blind slice ac wedyn geiriadur yn y fach lythrennau cysylltnod en cysylltnod ec ac wedyn pwyso ar y botwm dodiad. A dyna ni, unwaith eto ar gyfer yr aldedoli geiriau ec fel hyn. A dyna ni, ac unwaith eto ar gyfer yr cywisio treigliadau ec fel hyn. A dyna ni nawr os rydyn yn cydododi cyfansoddwr.json. A dyma'r tar ohonynt. Nawr nid yn y priodoliad ar gyfer y hunan llwythiad, ond nawr dan yr priodoliad ar gyfer yr erchi. Nawr os rydyn yn bortreilio i'r isbygell ar gyfer yr enghreifftiau ac wedyn yn al rhedeg yr serch profholiad fel hyn. Nawr mae'n ein gweithio yn llwyddiannus fel o'r blaen. Ac hefyd, os rydyn nawr yn morlleio i'r isbygellau ar gyfer yr rhain fel hyn, mae'r becyn rhywliwr PHP cyfansoddwr wedi ailgreu yr bygellau angenrheidiol ar gyfer y tar ohonynt yn hunan symudol, ac nawr, os rydyn eisiau i datblygu y codtadiad ar gyfer yr tar ohonynt, neu yn hytrach y pedwar ohonynt oherwydd rydyn ni'n gallu datblygu neu amnewid yr codtadiad ar gyfer yr is-lyfrgell dechreuo'r ffeiliau hefyd, ac yma yr rhain yn cyfanrifo neu cyfanniferu i pedwar, a phan mae'r datblygiad o'r rhain yn cyrraedd hyd at y cyfnod lle ydyn nhw yn cael eu gollwng, rydyn ni'n gallu alysgrifio y codtodiad perthnasol i mewn i'w fygellau go iawn ar gyfer ei yddylau rhaglennu go iawn, enghraifft gyfer yr llyfrgell al dyddoli geiriau ec ar ochr chwyth, rydyn ni'n gallu morlleio i'w fygell ar gyfer ei heddiw rhaglennu go iawn fel hyn. A dyna ni. A dyma'r ei ffeil gosodiedig fan yma. Nawr gyda'r pedwar isbecynau i gyd wedi ei cymyswyd yn briodol fel llyfrgelloedd erchiadedig yn yr priodoledd yn y Saesnig erchiad i mewn yn y ffeil gosodiedig, yn atrach nac yn fod yn is-llyfrgelloedd ysgrifennydd yn waith law ac yn ei ychwanegwyd yn waith law i mewn yn y priodoledd o'r hunan llwythiad yn yr ffeil gosodiedig cyn ei chofrestiadau ar yr cordfar ar yn y Saesnig pecnydd.org. Felly, rydyn ni'n gallu parhau gyda'r datblygiad o'r rhain, pedwar ohonynt ynghyd â'r prif feddywedd sydd hefyd yn cael ei datblygu, sef cyfieithu en2 ec Ar gyfer hyn, cawn ni morlleio i mewn i'r prif plegell ar gyfer yr cyfieithu en2 ec ac wedyn, os rydyn yn cael y gipolwg ar yr ffeil gosodiedig cyfansoddwr.json, a dyma'r pedwar is-llyfrgell, a dyma'r prif cymwysiad neu y prif dosbarth sydd hefyd yn cael ei datblygu. Felly nawr, ar ochr dde, os rydyn yn forlleio i mewn i'r llyfrgell ar gyfer y serch profholiad, ac os rydyn yn ei golygu fel hyn, ar y foment, rydyn yn unedyddio y 3 o'r 4 is-llyfrgell, ond nawr oherwydd mae'r
dosbarth cyfieithu en2cy y prif swyddogaeth sydd yn ei dyled I cynnwys y 3 is-llyfrgell. Dwi'n mynd I sefydlu mas yr ynediadau o'r 3 ohonynt fel hyn. Nawr, os dwi'n yn ychydig y ffel ac nawr, os dwi'n yn rhedeg y serch brafholi fel hyn. Nawr, mae'n dim ond allbynnu y rheini oddi wrth yr un dosbarth sef cyfieithu en2cy. Felly, dwi'n meddwl y cam nesaf yw I wneud yr ynediadau o'r 3 gwrchych ar gyfer y 3 is-llyfrgell I mewn fel gwrchych yn y dosbarth cyfieithu en2cy. Felly, ar gyfer hyn, os ydyn yn fodreiddio i'r pregell SRC ar y ochr chwith, ac wedyn yn golygu y cwrtaliad fel hyn. Felly, yn gyntaf dwi'n mynd I greu y 3 gwrchych fel hyn. Maen nhw'n I gyd yn gyhoedd oherwydd maen nhw'n yn bodoli dim ond yn unig yn y dosbarth cyfieithu en2cy fel hyn. A dyna ni y tar ohonynt. $o dict ency, $o addodoli gar cy, $o cymwisio trigydau cy. Wedyn, oddi wrth y llinellau 24 I 26, mae angen I ni I datganu y defnyddiadau o'r enwau gyfod gwahanol. Felly, ar y llinell 24 rydyn yn benodi a gar dict ency I cynrychioli yr enw gofod ENL 28 o slais geriadr ency ac wedyn ar y llinell 25 yr gar yn y fachllythrenau rhywod word cy I cynrychioli yr enw gofod ENL 28 o slais aldodoli geriau cy ac wedyn ar llinell 26 yr ger yn yr fachllythrenau cymwisio treigliadau cy I cynrychioli ENL 28 o slais cymwisio treigliadau cy. Nawr, ydyn yn gallu ynedyddio y 3 gwrchych sef $o dict ency, $o'r rhywod word cy, $o cymwisio treigliadau cy trwy defnyddio y geriau hyn ar gyfer yr 3 enw gofod gwahanol, achos os nad ydym ni yn gwneud hyn, fe fydd yr gwrchych yn ymwallu i'r enw gofod cyfredol sef ENL 28 o slais cyfieithu en2cy ac fe fydd hyn yn achosi y meddalwedd I syrthio I lawr, achos nid ydynt yr dosbarthau hyn yn bodoli I mewn yn yr enw gofod hwn yna, sef cyfieithu en2cy. A dyna ni, nawr os ydyn yn ychydig y ffeil, ac wedyn os ydyn yn alredig yr serch proffoliad ar y ochr dde, fel hyn, mae'r neges gwall yn digwydd oherwydd fe ddylai y blaen slais I fod yn o slais ar gyfer yr enw gofod fel hyn. Nawr, os ydyn yn alredig unwaith eto, a dyna ni, nawr, mae pob dim yn gweithio yn llwydiannus. Ar y pwynt hwn, pan rydyn ar y trothwy o derchau rhaglennu neu codio sylweddol I mewn yn y dosbarthau, fe gododd y syniad yno fi yn atrach na rhaglennu gyda'r enwau o'r ffythiannau a'r dosbarthau yn Saesnig I chroi enwau iddynt yn y cyfrwng Cymraeg, ond yn fwy sylweddol na'r hyn, achos fe byddem ni'n ar rhyw gyfnod I creu dogfennaeth neu I dogfennaethu y meddalwedd sydd yn cael ei datblygu, a dymunwn ni I creu dogfennaeth ar gyfer cynulleidfa yn y cyfrwng Saesnig neu yn y cyfrwng Gymraeg. Felly, yn y sianel hwn, gyda'r enw Linux Cymraeg, rydyn ni'n gwybod mae'r cynulleidfa ar gyfer y sianel hwn
yn y cyfrwng Gymraeg. Felly, pan rydyn yn datblygu meddalwedd ac wedyn yn ysgrifennu dogfennaeth berthynosol, ond nid dylai y dogfennaeth i fod yn yr cyfrwng Gymraeg hefyd. Os rydyn yn ymresymu, mae'r mwyafrif o'r datblygwyr yn y cyfrwng Saesneg a'r ieithoedd rhaglennu hefyd yn defnyddio geiriau oddi o'r Saesneg, ac felly os rydyn yn ymresymu, fe ddylem ni amcanu ei dogfennaeth ynglyn â'r meddalwedd sydd yn cael ei datblygu at yr datblygwyr yn hollfidol yn y cyfrwng Saesneg. Felly, beth am yr ieithoedd a diwylliannau eraill fel yr Almaeneg, neu Ffrangeg, neu Ysbanig ac ati, lle ydyn nhw yn dogfennaethu ei feddalwedd yn yr ieithoedd Almaeneg, Ffrangeg a'r Ysbanig, ac felly, os ydyn nhw'n yn gwneud hyn yn ei diwylliannau eu hunain, pam nad ydym ni yn y diwylliant Cymraeg? Felly, dwi'n yn canfod yr syniad hyn yn eithriadol yn diddorol, ac yn ytrach nag yn parhau yn codio gyda'r enwau o'r ffythiannau a'r dosbarthiau yn Saesneg gyda'r amcan o creu dogfennaethau yn y cyfrwng Saesneg. Dwi'n yn canfod mae'n yn fwy arloesol i gwneud hyn, sef rhaglennu ac hefyd i dogfennaethu yn hollol yn y cyfrwng Gymraeg ar gyfer y cenedlaethfa Gymraeg, a thrwy hyn i maethu y diwylliant o godio neu rhaglennu meddalwedd yn yr cyfrwng Gymraeg. Felly, ynglyn â'r cam nesaf ar gyfer yr 4 pecyn fan yma, sef cyfieithu en2cy, geiriadur en2cy, ail ddidoli geiriau cy, cymwysio treigladau cy, ac hefyd dechreuo ffeilau. Dwi'n meddwl dwi'n mynd i ail-greu nhw unwaith eto, ond yn hollol yn yr enwau Gymraeg, ac wedyn i'w hylchwytho nhw i'r cadwfeydd ar-lein, sef GitHub a Packagist, yn hollol newydd, ac fel hyn, rydyn yn gallu cydroddi i'r datblygiad o'r rhaglennu neu codio, rydyn yn gallu cydroddi i'r diwylliant o'r rhaglennu neu codio yn y cyfrwng Cymraeg. Felly, dwi'n meddwl, dyma'r y peth nesaf dwi'n mynd i wneud. Felly, ar gyfer hyn, dwi'n mynd i dynnu y fideo hwn i'r cloi, ac wedyn dwi'n mynd i parhau yn y fideo nesaf gyda'r enw o'r becyn yn yr Gymraeg. Efallai rhywbeth fel cyfieithu en2cy, ond nid ydy hyn ar y foment yn benderfynwyd. Diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Dwi'n gobeithio ydych chi'n wedi mwynhau ac yn y darlunod yn defnyddiol. Tan y tro nesaf, cadwch saff ac yn iach, a hwyl.